Hornbill TV aro aji ekta Mising report ani na ase. Peren District, Tening Town te thaka ekta 27 sal chokra Haima Bey koi kena tai tu hoile Pasighat Arunachal te kam kuri kena ahi thakise kuise. Tai tu hoile 7 July pra tai kam pra ula tu itya tak bi tai ke trace kuribo napari kena ase. Tai laga baba, Haima Bey laga baba pra Hornbill TV te koa hisab te tu, Haima Bey tu hoile tu Shreya Telemedia Private Limited Company te sales executive kam kuri kena ahi thakise kuise. To tai khan ke khobor dia hisab te, Haima Bey tu hoile tu 7 July te tai saman khan bikri kuribo koi kena ulai ja tu aro wapas aha nai kuise. Enika wapas naha tu tai khan laga company khan pra bi Haima Bey laga baba khan ke first information na di kena itu rati te 7 July rati te tai ke bisari kena jaise. Kintu tai ke napa nimite next din te 8 July te hi Haima Bey laga baba ke Tening Town te thaka tai khan company laga, tai la company head pra tai ke, tai la baba ke information dise kuise. Tai khan dia piche te itu Pasighat Police Station te FIR tu darj kuri na ase. Hoile bi itya tak Haima Bey ke trace kuribo napari kena aji 5 din jai ase koina mohan jani paise. Hornbill TV pra Haima Bey la baba ke bi kotha kurise. Details, more details tu hoile Haima Bey laga baba logo kotha kura la mohan itya huni lobo. Amar chokra tu hoile Shreya Telemedia Private Limited Company te Arunachal te tai sales executive. Sales executive na? Ene tai thaki, thaki, thaki ne thaka to, itu manager, itu la company la manager pra ama phone kuri na aha to, date 8/8/3 itu time te amar ke rati 8 baji te amar ke phone kuri ahise. Acha. To tai amar ke phone kura to, "Uncle, apnar ke mon aram kuri, dukh kuribole mon nai, hoile bi amar laga, apnar laga chokra, amar logote kam kura manu, Haima Bey, tai laga naam." Acha. Haima Bey tu hoile tai 7 din te, date 7 July din te morning te tai sell kuribole jai jaise. Okay. Tai jai ja piche te to ahibola koi kena amar tai khan la camp te 6-7 baji te ahi pungchi jai. Hoile bi pungcha hoi jaise itu din te. Acha. Itu pra tai khan amar laga mon dukh kuribole na hoi kena, mane, amar la, tai laga baba mon dukh na kuri na amar khane bisari lobo koi na tai khan date 7 din te age tai khan bisarise. Okay. To bisari kena thakisile, tai khan bisarisile, pa nai. Itu pra tai khan, itu manager tu hoile amar ke next date 8 din te amar ke 7-8 baji te amar ke phone kurise rati. Okay. To amar, apnar la chokra tu enika, enika naha hoi jaise, itu pra, itu laga apnar ke mon dukh kuribole mon nai, itu laga report di ase koi na amar ke koise. Itu pra moi, enika hoile tu kile age time te amar ke koi na moi khong bi kurise. Hoile bi manager tu koise, "Hoi, apnar ke mon dukh kuribole mon nahoa karne amar khan he age bisarise, itu piche pra he napa hoa karne apnar ke khobor di ase," koi kena tai koise. Itu pra, "Acha, tetya apnar khan kali tu kun hoile bi apnar khan company manu tu, apnar khan kam najai kena amar chokra ke sab manu bisaribo lage. Aru FIR bi apnar khan dibo lage," koi kena itu din rati koise. To enika hua nishina, moi phojor te aru manager ke talk kurise, call kurise. 10 baji enika hua time te. Acha. Call kurisile, manager tu hoile, "Ai, amar chokra khan ke tu bisaribole moi pathai dise. Hoile bi amar itya ki ki hoi kena FIR tu moi dibo para nai itya tu," koi kena tai koise. Tu pra FIR tu joldi dibi koi kena moi tai ke koise. To enika hoi kena tha to 1-2 baji tak te hua time te aru moi call kurise manager ke. Acha. "Apnar FIR dise na dia nai itya?" koisile, "Moi itya dibole kuri ase." Tetya apnar laga sukra laga photo tu dibi koise. Photographs tu. Itu pra moi tai shirt, tai la long pant, itu tai dhali kene he ja laga photographs tu amar lote kali porsong khichi kena thaka la tu moi pathai dise. Acha. To pathai dia piche te tai tu itu laga FIR tu hoile Pasighat police station te OC ke address kuri kene hua laga tai FIR likhi loa laga tu thaise. To moi itu tai likhi loi kena tate ase koa karne moi apnar dise na dia nai moi hudise. Hudisele tai OC aha nai, itu pra itia receive nohoi kena thaki ase koise. Itu pra moi, acha, titia amar lote itu receive tai nohoile bi amar lote itu kinika apnar FIR dise, itu la tu amar ke pathabi koi kena moi koi dise, tai moi ke pathaise. Okay. To tai amar ke pathaise, itu pra moi itu laga tu hoile yate amar laga Tening town. Tate ki ki hoi kena itu bi, itu laga tu post kuri kena ulaise. Acha. To enika hua piche te next din te, date 9 din te manager ke aru contact kurise. Itia police khan laga reaction tu, action tu kinika jai ase? Koisile, eku bi jana nai, koi kena tai khobor koi jaise. Acha. To enika hoi, hoi, hoi kena takha tu hoile police khan tu tate police station la tu eku bi ki ki kora bi jana nai. Itu pra moi date 9 2 baji na itu din te moi tai ke call kuri kena koise, apnar kile itia tak itu police khan ke itu kinika ki kuri ase itu kora nai. Apnar laga itu responsible ase, apnar laga institution, apnar laga students hari jaise kile itia police khan lote bi ki ki laga itu loa nai koisile. Tai tu le, moi ephene ki ki la kam ki ki hoi jaise itu pra hua nai. Itu pra moi koise, "Jao, apnar police station te jai kena itia itu kinika hoi kena itu kam chuli bole ase kobi," koi kena moi tai ke amar mon pra he moi koise. Acha. To enika hoina tai koise, "Acha, moi jabo," koi kena tai jaise na ja nai, moi jana nai. Hoile bi tai jabo koi kena tai muk pra tu koi kena moi itu he biswas hoi kena he thakise. Hoile aji tak te ki ki hoi kena hua tu, police laga enika ase koa tu le tai laga muk te pra mi moi huni pa nai. Acha. Tai kali rati, etu amar ke 8 baji enika time te phone kuri ahise rati te. Okay. Tai khan bisari bisari kena kali phene. Acha. Bisari bisari kena aha time te ekta hotel te Monday te tai jaise to na, naha hoise to. Acha, acha. To tate para tai naha hoise, enika hoi hoi tatu ekta hotel te tai khan bisara te ekta hotel te hudise, "Enika manu aya laga dikhise na dikha nai?" koise. "Photo dikhabi, moi sabo," koi kena thaka to tai khan FIR thaka laga photo tu dikhaise. Tate hotel malik tu koise, "Hoi, itu sukra ase, tai Wednesday din te amar laga hotel te cha khai kena jaise," koi kena koise kali rati. Acha. Itu pra moi koise, "Acha, thik ase. Kali bi apna khan bisari kena ki ki hoise amar ke aru update kuri dibi," koi kena moi koise. To aji ki ki update kuribo koine tha to tai khan bi update kuri dia nai. Acha. Kuri nadia karne moi 2 baji enika time te manager ke contact kurise, contact kura time te tai la switch off hoi jaise. Manager la phone. Tai switch off hoi jaise, etu pra moi tai laga worker, tai laga company te kam kura amar Naga manu lotha pra thakise. Acha. Tai laga number to amar lo thakise, etu pra moi tai ke phone kurise. "Kinika ase, apnar duty jai ase na kot ase koisile, oi, amar enika duty jai kena ase koise. To kile apnar manager tu switch off hoi jaise koisile, etu tu najane, hoile bi amar la manager tu fojor te tai amar sathi, amar bacha, Haimape ke bicharibole jaise, enika koise. Etu para moi, acha, thik ase, thik ase koile tu tai switch off ase, apnar ki ki hoi kena piche te amar ke update kuri dibi koi kena, time te, thik hai, enika koi na thaka tu, moi phone kuri ase, phone kuri ase, kuri kuri kena tai la switch off, switch off, enika hoi na thaka tu moi, etu piche te koila etu amar Naga Lotha chokra ke phone kurise, tai bi pick nakora hoi jaise. Char pas bar kurise, pick nakora hoi jaise. To etu para moi, acha, etu etia manager lote aru repeat kuri sabo koi kena, aru repeat kurise. Sante repeat kurisile, thik tate tu tai la on hoi jaise, moi tai ke kotha kuribo parise. Tai ke kotha kuribo parise, moi tai ke koise, kinika ase, apnar aji bichara laga, apnar laga switch off, switch off thaka karne moi kuri kuri na apnar update kuribo kowa tu nakura karne moi etia he kuri na apnar ke pai ase. To kinika ase koisile, es, aji tu le eku bi tai ke khobor pa nai, koi kena amar ke koise. Etu pra, acha, thik ase, police laga report tu kinika ase, koisile, police laga update bi amar khan ke eku bi update kuri dia nai, koi kena manager pra amar ke khobor kurise. Acha, apni laga bacha tu phone na cholai? Ki asile? Phone na cholai apni laga bacha tu? Tai amar bacha tu phone cholai. Hoile bi amar chokra phone chola laga tu hoile Peu Luo chokra ekjon, Zeliang chokra. Okay. Peren te tai laga aunty lote thake koi, etu chokra tu. Acha. Loi be koi kena tai laga naam. Okay. Tai pra he amar chokra harabole age te tai Pasighat town te kiba scooty loi kena wall te koise na ki ase etu kiba kuri dia karne tai tu hoile jai jaise, palai jaise. Oh. Amar laga chokra laga phone loi kena palai jai jaise. Acha, acha. To etu pra, etu tai palai ja piche te etu laga ki ki hua karne tai palai jaise, etu pra enika hone thaka time te tai tu kinika ase koina amar koa time te amar chokra tu hoile, tai etu gondogol hoine Peu Luo chokra Aloi be palai ja piche para he amar chokra tu hoile 2-3 din thakise. Acha, phone na cholai na? Hoi. To enika hua piche date 7 din te he amar laga chokra tu hoile tai laga samaj se ja time te para naha hoi jaise. Etu pra FIR dia tu hoile date 8, date 9 din te dise. To enika hoi kena etia enika hoi hoi ta tu etia ta police laga, tate Pasighat laga police station laga khobor tu etia tak enika ase koi kena eku update jana nai. Manager lote bi aji sante moi kotha kura tu police station, Pasighat police station la te pra tai ke ekta bi update kura nai koi kena khobor paise. Acha, acha. Apni la bacha tu kiman sal ase? 27 years. Tai laga naam tu Haima Pe ase de. Okay, okay. To etu ase Haima Pe laga baba pra details dia laga. Tai khan Haima Pe ke bi contact kuribole kosis kuri ase hoile bi tai phone nadhura nimite tai ke bi contact kuribole nohoile bi trace kuribole napari na ase koina moikhan jani paise. 7 July pra tai hari ja tu etia 5 din hoi ase hoile bi Pasighat police station khan ke etu FIR darj kuri kena etia tak bi tai laga opor te eku information nathaki na ase. Screen te Haima Pe laga pictures bi dikhai di ase, aro judi kun kun hoile bi Haima Pe ke dikhise koile etu contact number dina ase, tai la baba la ase, apni khan contact kuri kena information bi pass kuri dile bishi bhal hobo. Aji nimite imane ase, moi Adonai Re with camera person Pankaj Gurung for Hornbill TV.